İstanbulda Türkiyeli fotograf Mert Öztekenniñ Çernobıl aqqında sergisi açıldı. Bu endi onıñ ekinci şahsiy sergisi. Çernobil mevzusını saylamağa onı Nobel mukâfat laureatı Svetlana Aleksiyeviçniñ Çernobıl duası kitabı ilhamlandırdı. Tafsilâtlıca mühbirlerimizniñ levhasında. 45 fotoresim, er bir astında Çernobıl faciasınıñ başında keçirgen adamlarnıñ kerçek ikâyeleri. Öz işinde fotograf Pripyat şeerinde qazadan soñ toqtağan vaqıtqa diqqat etti. Bir tahliye edildi ve oraya o tarihten sonra insanlar gitmedi. Yani orada boş evler, insansız manzaralar, bu şekilde boş okullar, yani tamamen terk edilmiş hayalet bir şehir vardı ve orada zaman durmuştu. Hani ben şunu deneyimlemek istedim. Akan zaman içerisinde zamanın durmuş olduğu bir yer var. Ve Çernobıl atom elektrik stantsiyasında yüz bergen qaza mevzusı fotograf içün bir yıl evelsi yaqın oldı. O zaman Mert Nobel mukâfat laureatı Svetlana Alekseyevnanıñ Çernobıl duası kitabını oqudı. Facianı başından keçirgen adamlarnıñ kerçek ikâyeleri onı istimlâq mıntaqasını ziyaret etmege ilhamlandırdı. Çernobil bölgesinde, terk edilen bölgede yaklaşık 3 gece 4 gün bir konaklamamız oldu. Yani sabahtan başlıyordu programımız, akşama kadar devam ediyorduk. Terk edilmiş mekanlar, siz de tahmin edersiniz ki çok mekan var. Yani içeri girilebilecek sınırsız sayıda mekan var. Serginiñ teşkil etmesine paranı İstanbuldaki Ukraina konsullığı ayırıp berdi. Sergiden pek memnunmız. Türkiyede Çernobıl faciası aqqında pek az belli. Adamlarğa şimdi Çernobıl ne olğanınen köstermege istedik. Ve elbette onıñ aqqında belgilerimiz olsun. Ve bu kibi facia artıq asla tekrarlanmasın dep yaptıq. Serginiñ musafirleri arasında İstanbuldaki ukrain ve qırımtatar diasporalar vekilleri. Bu sergide bunların hepsinden biraz daha farklı olarak kenarda köşede kalmış insansız manzaraları dediğimiz işte o radyoaktif maddelerin kenarda başlı başına böyle bir anı yaşattığı, bir zamanı tanıklık ettiği şeyler vardı. Kelecekte fotograf diger meydanlarda da sergini teşkil etmek istey. Mertniñ aytqanına köre, nevbetteki leyha Ukrainada yapıla bile. Cafer Umerov, Ediye Kataman, İmran Üseinov, Stambul, UATV.